Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja tarík óilde 16 tarík, 4 mac, 2026. Toi añárar kemp óilde Sakmarkul kemp 21. Toi alhamdulillah, añárar madarasar mazé, madarasa Hefzohana Nurani Honjotto, tinnán edara asé. Toi alhamdulillah, añárar fuain cúndore e kitabfún onorár torfóttun diya giyé, toi kobul gorí faiyé añára, incállah. Toi becá becí añára acá ummaid gorír sár mittí héndilla onorá ekkená kéyal goríba bóli. Toi fuain onoráttu kitab iín faiyóre keén laiggé? Bála laiggé, onoráttu kúci laiggé né? Onorá cúndor goríyóre Ruáingga maadori zubanoré cíkiba né? Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.